ये और नहीं नो ओ फिल्म आपकी बीच में ये जगह ना फाका ये जगह ना फाका ये के थाके जो ना Like hambai ini sini electronic media ni bisiti kaisa aimung ba saklaimung जों बोसगां 15 August 19 August 23 August ini program jadi edisi kapang bai narga kaisa program betang o program betang ni bisingo tongo sini 19 tarik ni otorma kaisa program sini Maharaja Bidikrom ni kaisa asaima salo जों o salo sini niro ongklago nogui mano जों boni statue unveil khaine 19 tarik go sini Maharaja Produk Maniko bu Paisok Painai bon oro mukhang khulawui do nai chini Maharaja Bidikrom ni mangthong no hani bangi chung tini o jaga phailejak chini officer rok tongbai engineer rok tongbai chini em bu tongbai chung joto kichu preparation nawui tini o jaga o 19 tarik ni bising chung omono joto salok janai joto omo khai samung khai janai khai thai tongma rok no chung tini guri wina lekha te omo observation khalekha boma hai position no tong hani bangi chung edisi hapangni bukhakte yang nirokno koboknani musugo joto puprasani amsaini lukrokno je musugnai rok 19 tarik go phaiui chini o Maharaja Bidikrom ni mangthong khulok thani o manjak phaika chini lekhe chanai tani kamo chini laibuma ni joto ni sai kotor chini modern architecture chini bobagra Bidikrom maniko boni samung kobangma chini laibuma chung nogo chini Tripurani itihaso boni amolo chung airport chanai klangjak mani school flight thangjak mani college khai thangjak mani teibo kobangma sajaknai sachini sawi paiya o laibuma druk tabo जों हायनो हाय आगिनि हायके रिभाइभ खायो कि फिलै तवनानि बागै चिनि एदिसि हाफां साखथारै दङो ओ साखथार मानि कायसा मारे ताबक जों 19 तारिखआव चिनि महाराजा बिरबिक्रमनि मांथंनो जतनि बाङै खलाव मानि बिसिंति यापरि सेजाक फिनाय जतनो हामबाय